Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, уӕ улӕфты рӕстӕг немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Махӕн тынг ӕхсызгон вӕййы. Арӕх фехъусӕм, уый ӕцӕг ирон лӕг у. Йӕ миддуне ӕгасӕй дӕр нывӕзт у ирондзинадӕй. Ӕмӕ абон, ныртӕккӕйы рӕстӕджы та уый у тынг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ ахсджиаг. Ирон аив дзырд мадӕлон ӕвзагыл адзурдзыстӕм фӕстӕдӕр. Ныр та бакӕсӕм кӕрдӕджытӕй хосгӕнӕг Хозиты Зӕлинӕ нын не нӕниздзинады тыххӕй цы пайдайы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ. Мӕнӕ уже рыввахси уалдзӕг, ма алкӕуыл дӕр нӕниз уалдзӕгтӕ сӕвӕд, алкӕмӕн дӕр уӕ йӕ фӕндтӕ уӕхи фӕндиаг сыххӕстӕд, мӕ азурдзыстӕм уалдзӕгы тыххӕй. Мах арӕх балхӕнын байдауӕм чайтӕ магазинты. Мӕ сӕ нуазӕм, фӕлӕ уый нӕ зонӕм, уыцы чайтӕ сӕм не арӕзтысты, уый. Ӕрмӕстдӕр сӕ сӕ фыстадмӕ гӕсгӕ, сӕ фыстытӕм гӕсгӕ зонӕм, чи же цейлонский чай у, чи же индийский чай у, чи куыд. Фӕлӕ ма мӕнӕн алыварс акӕсӕм мӕ нӕ алыварс хӕсджыдӕртӕ зайы. Мӕнӕ участоктӕм куы ахизӕм мӕ куы кусӕм, кӕннод нӕ алыварс тынг бирӕ бӕлӕстӕ зайы, тынг бирӕ дыргътӕ, малинатӕ, смородинатӕ. Мӕ уыдон мах куы хсӕдын байдауӕм, уӕд уыдон махӕн тынг пайда сты. Мӕ сӕ нӕ хъуаджы ма калӕм. Уӕдӕ ма сӕм або базонӕм сӕмӕн сты дзӕбӕх, мӕнӕн сыххуыс кӕнынц. Мӕнӕ куы бакӕсӕм махы смородинамӕ, уӕд ыл ис ног нӕуӕг зыд къалиутӕ. Мӕ ма хъусы къутӕр куы хсӕдӕм, уӕд уыдон акалыны бӕсты сӕ сисӕм. бахус сӕ кӕнӕм. Мӕ сӕ стӕй гыццылтӕ дыууӕртӕгай сантиметртӕ ныллӕгтӕ кӕндзыстӕм, мӕ дзы сараздзыстӕм нӕхицӕн чай. Уыцы чай у тынг пайда. Куыд смородина, афтӕ смородинайӕн йӕ сыфтӕртӕ дӕр, йӕ къалиутӕ дӕр ӕмӕ йӕ гагатӕ дӕр сты тынг пайда. Гермайнаг медиктӕ уыдон нымайынц, ома мӕнӕ сырх смородина кӕс у, уый уӕртӕ йӕ къутъиатеты аразынц мӕ нуазынц ревматизмы ныхмӕ, мӕ йын тымбыл кӕнынц йӕ къалиутӕ мӕ йӕ сыфтӕртӕ. Ома уыдоны мидӕг бирӕ хатт фылдӕр витаминтӕ ис, бирӕ тыхджындӕр сты, чем йӕ дыргътӕ. Ӕмӕ уыдонӕй мах чай куы нуазӕм, уӕд нын нӕ иммунитет фидар кӕны, не уӕнгтӕ нын сыгъдӕг кӕны ӕмӕ нын нӕ зӕрдӕйы куыст дӕр кӕны хуыздӕр. Мӕнӕ пульс тагъд-тагъд куы фӕкусын байда, уӕд нын уый сиссени как раз ӕусы сау смородина. Мӕ йын йӕ чай дӕр аразӕм афтӕ, фысгӕ дон ныккӕнджыстӕм йӕ къалиутыл, Ме бауадздзыстӕм иу минут, цӕмӕй афыссой. Уымӕ мӕнӕ афтӕ бакӕндзыстӕм ӕй фыссыны иунг, фӕлӕ сӕ фысгӕ нӕ ракӕндзыстӕм. Уый бауагътам сӕ 20 минуты кӕннод ӕрдӕг сахат, мӕ уый фӕстӕ усы чай усӕттӕ, цӕмӕй йӕ баназӕм. Мӕ ахӕм чай нуазӕм алы хатт дӕр хурмаг ӕхсӕнмӕ. Ноджы ма ӕхсӕдӕм нӕ балбӕлӕстӕ дӕр. Афтӕ нӕм кӕсы, цыма усы балбӕласӕн ӕрмӕстдӕр йӕ дыргътӕ сты пайда, фӕлӕ та уымӕ дӕр лыстӕг куы ркӕсӕм, уӕд та усы балбӕласы къалиутӕн дӕр тынг стыр аргъ кӕнынц. Ӕндӕр бӕстӕйы медицина цыдӕриддӕр лабораторный куыстытӕ уадзынц ацы къалиутыл мӕ ацы дыргътыл, уыдонмӕ гӕсгӕ йӕ къуыбыр куы дзӕбӕх афтӕ донӕй куы ӕфсӕдын байдауы, афтӕ ралыгтӕ кӕнӕм, цӕмӕй йӕ уӕлӕ къуыбыртӕ дӕр уа, бауазӕм ӕй афтӕ дӕр, цӕмӕй йыл гыццыл сыфтӕртӕ дӕр уа. Ноджы хуыздӕр дӕр уыдзӕнис афтӕмӕй. Ралыг кодтам усы къалиутӕ, рывӕрдтам сӕ, бахус сты. Уыдон дӕр та ныллыг кодтам чыбыртӕ, мӕ та сӕ чай аразӕм афтӕ. Тынг хӕрзад чай у, ис ын мӕнӕ миндалы ад. Мӕ йӕ хуыз та вӕййы байдауы мӕн афтӕ йӕ дыргъ сӕ хуызӕн цвет у болы. Хай хуызӕг хуыз вӕййы байдауы йӕ чай дӕр. Цыдӕриддӕр мӕнӕ хӕсгӕ низтӕ исы. Ома мӕнӕ грипптӕ, простудный низтӕ дӕр, кӕцытӕ нын ӕвналынц нӕ улӕфӕнтӕм, уыдонӕн тынг дзӕбӕх у ацы балӕн йӕ чай. Ацы къалиутӕй балы чай сыгъдӕг кӕны нӕ тугдадзинтӕ дӕр, мӕнӕ ома ӕвзӕр холестерин кӕй хонӕм, уымӕй нын тынг сыгъдӕг кӕны нӕ тугдадзинтӕ. Ноджы ма нын афтӕ тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕны уыргтӕн дӕр, тынг дзӕбӕх сӕ сыгъдӕг кӕны. Сындӕггай уый ракӕнын байдау уыргтӕй, кӕдмӕ сӕ, например, песок ис. Мӕ сабыргай-сабыргай фӕкӕнын байдау уыргтӕй, мӕ сӕ ныссыгъдӕг кӕнын байдау. Мӕ кӕсуты куыд дзӕбӕх у балы къалиу. Ме мах чи зоны тынг хуымӕтӕг цӕстӕй кӕсӕм, ралыг сӕ кӕнӕм, ртымбыл сӕ кӕнӕм, мӕ сӕ басудзын байдауӕм. Фӕлӕ тынг ӕххуыс сты адӕмӕн. Мӕ сӕм мал бакӕсӕм хуымӕтӕджы цӕстӕй, фӕлӕ сӕ ӕртымбыл кӕнӕм мӕ нӕхицӕн саразӕм чайтӕ. Ноджы ма афтӕ ис фӕткъуыйы къалиутӕ дӕр. Уыдонӕн дӕр афтӕ фӕткъуыйы къалиутӕ куы ралыг кӕнӕм, уӕд уыдонӕн дӕр ахицӕн кӕндзыстӕм сӕ ӕвзонг къалиутӕ чи сты, уыдон. Бахус сӕ кодтам. Фӕткъуыйы къалиутӕ дӕр, уыдонӕй дӕр чай куы саразӕм, иуылдӕр сӕ тынг дзӕбӕх у алкӕцыйӕн дӕр, алкӕцыйӕн дӕр йӕхи хуызон ад и. Мӕ ма ноджы уыцы къалиутӕн сӕ ад баст у сахӕм фӕткъуы у. Например, Антоновка фӕткъуы куы бахсӕдӕм мӕ уый къалиутӕй чай куы саразӕм, уӕд уый хӕссы туагзӕф. Мӕ тынг ӕнцон у йӕ нуазӕн. Ис мӕнӕ фӕткъуы китайанка. Уыцы фӕткъуыйӕ куы къалиутӕй куы саразӕм, уӕд уымӕн та у мӕнӕ афтӕ куыддӕр хъӕды ад кӕны, ахӕмгонд. Иуы къалиуӕн дӕр, иуы дыргъӕн дӕр йӕ чай ахӕм нӕу, сӕми афтӕ зӕгъӕм, хай мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Тынг нын ӕххуыс кӕны, мӕнӕ куы вӕййӕм Байдауы, буары низтӕ, сармы низтӕ, уымӕ дерматит куы вӕййы, экзематӕ куы вӕййы, уӕд тынг дзӕбӕх сыгъдӕг кӕны. Тынг дзӕбӕх ӕххуыс кӕны мисынзӕгӕн дӕр. Мисынзӕгы дӕр цыдӕр низтӕ куы вӕййын байдауы. Мӕ мӕнӕ арӕх бирӕтӕ фӕжурын байдауынц, ома мӕ доны хуыпп дам нӕ уромын. Как раз усы доны хуыпп нӕ фӕуромынц, уый тыххӕй мӕ мисынзӕгӕн йӕ мидӕггаг къултӕ йӕ мидӕггаг къултӕ куыддӕр слӕмӕгъгонд вӕййын байдауынц мӕ нал фӕуромын байдауынц усы доны хуыпп. Мӕ как раз усы мисӕнзӕгы мидӕггаг къултӕ фидар кӕны ацы фӕткъуыйы къалиуы чайтӕ. Афтӕ дзӕбӕх сты, налварс цыдӕриддӕр зайӕгойтӕ ис сӕ уыдон. Фыссӕг, сценарист, юморист, райгуырӕн бӕстӕйыл ӕнувыд, йӕ фыдыуӕзӕгмӕ фидар цӕгтӕ йӕхи чи сбаста, уыцы диссаджы ӕмныхасгӕнӕг ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕн уарзон, Фысджыты Цӕдисы уӕнг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист Остъаты Алан. Абон нӕм Алан фӕуазӕг студимӕ. Алы боны гас нӕм цу, Алан. Дзӕбӕх ут уӕхӕдӕг дӕр. Алы адӕймагӕн дӕр ӕппӕты хъӕлдзӕгдӕр, ӕппӕты рӕсугъддӕр, хуызджындӕр вӕййынц йе нӕмӕт сабидуджы бонтӕ. Хъыгагӕн, афтӕ рауад, ӕмӕ ды хӕрзчысылӕй баззадтӕ сидзӕрӕй. Уый мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ адӕймагыл цасфӕнды азы ма рацӕуа, уӕддӕр йӕ сабибонтӕ уый фӕстӕ цавӕрдӕр рӕсугъд, фӕлмӕн, хъарм зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтимӕ ӕрымысы ӕмӕ ды та цы бахъуыды кодтай дӕ сабибонтӕй? Мӕхӕдӕг дӕр фӕхъуыды кӕнын, зӕгъын, херын мӕ сывӕллоны бонтӕй мӕ зӕрдыл сӕрлӕууын кӕнун хофтӕ ӕхсонзинад мын чи рхӕссен ис. Хорзӕй исты рлӕууын кӕнун мӕ зӕрдыл хохӕмӕджы ницы рсохсы. Херын сух нисӕмӕй уыдтӕн нӕдӕр хӕрдсух, нӕдӕр уӕлӕдарӕс сух, фӕлӕ дын сорды мадмӕ фыд куы нӕ уа, уый базонджынӕ нал мын сты. Фӕлӕ-иу мын иуыл зындӕр уыдис, чидӕр-иу йӕ мадмӕ куы хъӕр кодта «мама», чидӕр йӕ фыдмӕ «папа», уӕд-иу схъуыды кодтон, тӕхуды ӕз дӕр куы нӕ хъӕр кӕнин искӕмӕ, мӕ-иу хӕзар иунӕгӕй куыдтӕн, уӕд-иу хъӕр кодтон. Афтӕ-иу мын, мӕ мын фенцондӕр и уӕд. Мӕ мад амардис, цыппар азы мыл сыххӕстис, мӕ фыд амарди, 6 азы мыл сыххӕстис уӕд. Мӕ мады нӕ хъуыды кӕнын, бирӕ хатт фӕхъуыды кӕндзӕн, тӕхуд иу зӕхджы мӕ зӕрдыл уӕддӕр куы дарин. Уӕд мӕ ныззӕхст кодта, ӕз рӕвдыды кой нал кӕнын. Мӕ фыды дзӕбӕх хъуыды кӕн, уӕд ын боргӕ уыдтӕн, йӕ стыр фыдыбӕсты хӕсты уыдис. Ӕз ын дыккаг усӕй дӕн ӕртындӕсӕм сывӕллон. Ӕмӕ йӕ хӕстон хъуыддӕгтӕ хъӕулӕгтӕй нӕм бадтысты, уӕд адӕм кӕрӕдзимӕ сӕуӕг уыдысты. Ӕз дӕр пешур бадтӕн ӕмӕ сӕм хъуыстон афтӕ, фӕлӕ дӕр сабибонтӕ сабибонтӕ сты. Ӕз абоны сизӕртӕн тынг тӕригъӕд кӕнын. Уымӕн мӕ уӕд советон дуджы схъомыл дӕн. Мӕ мӕ ихуӕддӕр зӕгъджынӕ советон дуджы сизӕр ӕрмӕстдӕр бар нӕ уыдис, уый, уый хъысмӕты фӕндӕй, ӕмӕ мама мӕ папа ныхъхъӕр кодтой, уый ӕддӕмӕ мадмӕ фыдджынтӕй ницӕмӕй дӕлдӕр уыди ахуыры хъуыддаджы дӕр, мӕ заума хӕрд алцыдӕр мӕн уыдис, мӕ афтӕ уыди ӕндӕр сизӕртӕн дӕр канд кӕсӕй уыдон иунӕгӕй сизӕр. Хен абоны сизӕртӕн ӕз тынг уымӕн тӕригъӕд кӕнын, мӕ сын мадмӕ фыдтӕ дӕр нӕй, Сорт мӕнӕ хъомылтӕн дӕр ӕнцон нӕу, алы ран дӕр афтӕ у. Мӕ сын уый тыххӕй тынг тӕригъӕд кӕнын. Мӕ бирӕ хатт фӕхъуыды кӕндзӕн, тӕхуды, хофтӕ сын исты балӕггад кӕн. Фӕлӕ сорты мой дӕр фӕхатыдтӕн, мӕм нӕ сорт фенын кодта, мӕнӕн мыхуыргӕнӕг у сорт. Кӕй фӕнды, уымӕн уавӕртӕ нӕ вӕййы, кӕмӕ ис, уый та уыцы хъуыдыйӕн никуы сӕмбӕлдӕн. Алан, скъолайы ахуыры кой ракодтай ӕмӕ бӕлвырдӕй зонын, ахуыр кодтай Къуайсайы астӕуккаг скъолайы, тынг тырныдтай ахуырмӕ, иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕм, ӕвдыстай ӕвзыгъддзинад ирон литературӕмӕ, ирон аив дзырдмӕ, мадӕлон ӕвзагмӕ. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй уый тыххӕй дӕр, хӕуцы рӕстӕджы тыххӕй дӕр бӕстондӕрӕй нын радзурай. Дӕ уарзондзинад мадӕлон ӕвзагмӕ. Фыццаг хъемултгъы скъоламӕ бацыдтӕн ӕз ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ мӕн ӕрдӕбон куыд загътон, сизӕрӕй баззадтӕн, хе мӕ фыд зӕронд лӕг уыди. Ӕмӕ мӕ мӕ хотӕ семӕ кодтой. Мӕ бынтон сизӕрӕй куы баззадысты, уӕд мӕ хистӕр хо ссыдис ӕстӕм къласмӕ, уымӕй кӕстӕр дӕр ӕхсӕзӕм къласмӕ ӕмӕ мӕныл та сбаразы сыххӕст афтӕ ӕхсӕз азмӕ. Ӕмӕ имӕ семӕ кодтой. Ӕмӕ ӕз ирон кълассикты фыццӕгӕм къласмӕ куы бацыдтӕн, уӕд сӕ зыдтон. Йе мӕ хотӕй куы иуимӕ бадтӕн, куы иннӕимӕ. Ма алкӕмӕ дӕр хъуыстой. Брытъаты Елбыздыхъо ӕз фыццаг къласы дыууӕ хойы зыдтон, мӕнӕ нӕ кӕсгӕ. Устой ӕмдзӕвгӕтыл зырд дӕр нӕу, нӕ ссӕуы. Стӕй библиотекӕтӕ дӕр уӕд тынг хорз куыстой. Мӕ уырдыгӕй дӕр чингуытӕ хастон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уроктӕй куы фестаддӕр мӕ хотӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕ мӕ учительский ахуыргӕнджытӕ сбадын кодтой кӕстӕр кълӕстӕн къаддӕр уроктӕ мӕ уроджы фестӕм, ахӕм мӕ учительский бадтӕн. Уыдон дӕр сӕуыл дзырдтой, ахуыргӕнджытӕ уыдонмӕ дӕр хъуыстон. Мӕ иу хатт ахуыргӕнджытӕ журын мӕ сӕм бахызти директор нӕхи мыггагӕй уыди Осоты Филипп. Мӕ нӕлгоймаг ахуыргӕнджытӕн афтӕ мамодомосаут мӕнӕ дам моддӕр балассысты. Ӕмӕ ӕз хосыныхос куы фехъуыстон, уӕд уже уроктӕ дӕр фесты. Ӕмӕ скъолайы фӕстӕ бамбӕхстӕ мӕ хотӕ мӕ мо кӕной. Ӕз хъуыды кодтон маддӕр балассысты, ныййарӕг мыл мадтӕ, мӕ зӕнуигӕнӕн нӕй мӕ мын иу мад ма радтой. Адоныл та ссыди спортзалджы уыдис ӕмӕ мӕнӕ гобӕттӕ куы фӕлчуыд. Ныр стеса спортзал сӕ федтой, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, кӕд ӕрбасӕвджӕни, ӕз ӕнхъӕл уыдтӕн автобусыл сӕ ӕрбалассысты, кӕцы автобус ссыди, ме автобус уый зыдтон. Кӕддӕр-кӕддӕр иу стыр уӕзласӕн машинӕ ӕрбацыдис скъолайы кӕрты, бацыдис нӕлгоймаг ахуыргӕнджытӕ сырдӕм бацыдысты сӕм кӕсынмӕ. Иу ӕфснагӕй куыста. Биозырты чындз уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхӕдӕг къабӕзтӕ уыди Тикъо. Мӕнӕ Стамозы хӕст куы райдыдта, хӕвсы бонӕй ныгӕдтой, самолет сыл бомбӕтӕ дӕр рыппӕрста кутонтой уӕлмӕрды. Молона сафундон, сӕмӕдон баззадтолон мӕ лӕппумӕ. Зӕгъын, мӕнӕ маддӕр баласинаг сты. Мӕ хой йӕхимӕ нылхъывта мӕ фӕкуыдта, мӕ сын ирой сӕвӕлкӕ. Хъуыды кӕн, афтӕ. Стӕй рашыдтӕн ерын кӕдмӕ куы мӕ абон мӕ зӕрдыл арӕх лӕууы ссиды. Ерын ахуыр кодта, мӕ алчидӕр ахуыр кодта. Ӕз махӕн уыди тынг хорз ахуыргӕнджытӕ. Тынг хорз ахуыргӕнджытӕ. Иу фонджынӕнджы уыдис хӕсты хайадисджытӕ. Историон ын амыдта Багаты Самсон, мӕ саг-фронтовик уыдис. Ӕмӕ нын историйы урок фӕйнӕгыл кодта ныв мелӕй. Мӕнӕ немыцӕгтӕ сӕ солдаттӕ, мӕнӕ сӕ танкъотӕ, мӕнӕ ма-иу пъартъатыл бадгӕйӕ фӕйнӕгмӕ нӕ дӕндӕгты хид калди хӕмсы мелӕй нывтӕ. Уӕд патриотизм уыдис, уымӕн мӕ советтон дуг уӕд кӕуылты социалистон лагер уыди. Мӕ ахуыр дӕр кодтам ерын. Ӕсти октябры куыст дӕр уый дӕр мын кӕуылты бӕрӕгбон уыди. Пионертӕм мӕ куыстой, уый кӕуылты бӕрӕгбон уыди. Уӕдӕ ӕсте мӕ хотӕ цомӕнттӕ ссардтой. Ӕз ма иу сӕлдармӕ фӕдӕн сухты ӕмӕ иу хӕзар иунӕгӕй нӕ уӕндыдтӕн. Мӕ иу хсӕв рухсытӕ ссыгътон. Алы къомнӕты дӕр хъӕуыджы нӕ хъӕуы, рухсытӕ сыгъдысты. Мӕ бафынӕй дӕн афтӕмӕй. Стӕй къуайсамӕ сдӕн, нӕ дӕр Хуыгаты хӕрӕфырттӕн къуайсагмӕ, уым скъоламӕ бацыдтӕн, ӕстӕм къласмӕ. Мӕнӕн иу ахуыргӕнджытӕ цъындатӕ дӕр сбыдтой сӕхӕдӕг. Ирын мӕнӕ сухт иунӕгӕй куы сардыстӕм, сидзӕрӕй куы баззадыстӕм, уӕддӕр нӕм нӕ мыггаг тынг хорз кастысты. Ирын нӕ сыхаг Остъаты Умар йӕ бинойнаг Джиотӕй Клавдия ӕмӕ сӕ дуар махӕн хгӕд никуы уыди. Нӕхимӕ кӕрзын куы нӕ уыди, мӕ-иу цалынмӕ мӕ хотӕ хӕсса кодтой, мӕ-иу инхъызти, мӕ-иу мӕн хъавӕд, мӕ-иу суадта, мӕ-иу сӕ сорынгӕй кӕрзынтӕ рахастон. Хӕзар-иу сӕ куы ничи уыди, уӕддӕр. Йӕхӕдӕг дӕр-иу мӕнӕ турни кӕрзынтӕ куы скодта, сӕ мидӕмӕ нырма бахаста сӕхимӕ, афтӕмӕй зымӕгмӕ ӕрдӕдта. Уӕд адӕм кӕрӕдзийыл дӕр тынгдӕр ӕххуыс кодтой. Суг дӕр-иу нын ӕрластой, хъуг дӕр дардтам, фыстӕ дӕр дардтам, науи дӕр кӕрчытӕ, хъазтӕ, алцы дӕр нын уыди, софтӕ сӕм кастыстӕм. Нӕ сахарадон дӕр нын бахуым кодтой, нӕхӕдӕг ӕй куыстам, бирӕ мӕнӕн мӕ бон ссыд, фӕлӕ мӕ хотӕ. Къойсайы сорттӕн иунӕгӕй. Зымӕг ахуыры рӕстӕджы ахуыр кодтон, стӕй сӕрдыгон мӕйты дӕр уым уыдтӕн ӕмӕ имӕ уӕд та кусын байстой. Механикон цехчы уыдис, Хуыгаты Викторджы куыста цехы хистӕрӕй. Ӕниу ӕстӕм къласы, фарастӕм къласы лӕппутӕ иумӕ хъазынц, сӕуылдӕр журынц. Кӕмӕй йӕ мад рахъӕр кодта, хӕдзармӕ рацу, кӕмӕ йӕ фыд. Ӕмӕ иу хъуыр-хъуыргӕнгӕ фӕстаг сты мӕ иуфтӕ. Махӕн дӕр дом комаликкой, мӕ дом иунӕгӕй куы ссариккой. Адон-иу кастысты, уӕд-иу афтӕ хъуыды кодтой, тӕхуды мӕнмӕ дӕр искуы исчи куы рахъӕр кӕнид мӕ бинонты куы баййафид хӕдзары. Ахӕм деттӕ абон дӕр тынг фӕ бирӕ сӕлдӕртӕджы тынг фӕхудын кодта. Ахуыргӕнӕг уыди иу сылгоймаг. Ӕмӕ херӕн ирон ӕвзаг ӕз ну, уӕддӕр зыдтон, ерын кӕд гени нӕ уыдтӕн, уӕддӕр уыцы программӕ зыдтон, школьный программӕ. Афтӕ зӕгъ, дохуыргӕнӕгӕй хуыздӕр зыдтай. Ну, ахуыргӕнӕгӕй чи зоны хуыздӕр нӕ зыдтон, фӕлӕ чи зоны уыцы ахуыргӕнӕгӕй хуыздӕр зыдтон. Йӕ урок мӕ ӕрбацыдис ӕмӕ-иу урокыл райдыдтой, ну, куыд уыди, афтӕ. Ӕмӕ иудзӕдӕр мӕ къухыл схӕцыдтӕн. Мӕ усти ахызти, дысон къойса чи кӕй фӕнадта, чи кӕй аскъӕфта, сыкъиномӕ кастыстут. Йе мӕнӕн телевизор дӕр нӕ уыди, хсӕвӕдтӕ мӕ нӕ уӕндыдтӕн, мӕ информаци дӕр нӕ зыдтон, чи кӕимӕ фӕхыл, уыдонмӕ. Уыдон ӕффӕнстӕ мӕ сыппӕртӕ нывӕрдта. Мӕнӕн тортӕ кӕддӕрты дыууӕ. Стӕй амондӕссыдӕр уырыссаг лӕппу сӕ нӕ кодта. Мӕнӕ мыр барвыстой Хуыгаты Наташа Чичикъойы чызгы. Абон ам нал и Къуайсайы. Кӕд гас уӕд дын мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын. Хӕуи мын бардзын кодта ирон ӕвзаг. Урок куыд ӕмбӕлди, афтӕ ӕз райдыдтон ӕй журналмӕ кӕсгӕ базон Олон уымӕ дам ирмӕст. Мен афтӕ кӕсӕй загътой, никуы мӕ сфорста афтӕ. Сыппӕртӕ фӕнчытӕ чи сты, уыдонӕн ӕртӕтӕм ӕрхаудтой, ӕмӕ мӕнӕн та сыппӕртӕм сфӕнчытӕ сты. Ӕмӕ стӕй ирон литературӕ, нывӕфтыд литературӕ та кӕсын райдыдтон куыдӕй. Кӕм сордтӕн, уым йӕ фарсмӕ уыди шахтертӕн стыр библиотекӕ. Ӕмӕ дзы мӕрдты дзӕнӕты бадӕт Котолитӕ Юля куыста. Ӕмӕ иу дзы чингуытӕ рахастон. Ӕмӕ иу ӕхсӕв уый та уыди зымӕджы улӕфтыты рӕстӕджы. Мӕнӕ фылдӕр ахуыр кодта къузӕгтӕ. Ӕмӕ ӕхсыдысты зымӕг ӕмӕ иу дзы иунӕгӕй баззадтӕн уӕддӕр ма. Ӕхсӕвы цыдӕр сӕх-сӕхмӕ райхъал дӕн. Мӕ рохстӕн мӕ библиотекӕ мидӕгӕй дон кӕлы уый хотын афтӕ мӕ дуармӕ ӕмӕ ссыдтӕн. Койсой мӕ гарозтан ола фӕнчамаложы шордис. Зыдтон кӕм дуӕрттӕ фӕхуыстон, мемӕ ссыдис, мӕ стӕй кӕмӕдӕр фӕзырдта, батарейы трубӕ атыдта. Мӕ чингуытӕй дӕр ма ныххуылыстӕсты мӕ мын хай дӕгъӕл радта. Уыма кӕд исты чепӕмарсӕуа, уӕд-иу ӕма цӕмӕй дӕ хъус бадарай. Мӕ-иу дзы хсӕв бирӕ хатт библиотекӕйы дӕр бафынӕй дӕн. Хъарм уыдис, диванджы уыдис, цыдӕр тедтӕ мӕ фарстон афтӕ мӕ Биазырты Димитры таурӕгътӕ мӕ Гаглойты Валодяйы Емардзӕ исчи, сӕ уӕды скъолайы рӕстӕджы сӕ иууылдӕр бафарстон, сӕдӕриддӕр-иу ног чиныг фӕзынд уыдон. Алан, дӕ цардвӕндагы кой кӕнӕм, дӕ де сфӕлдыстадон цардвӕндагы кой кӕнӕм, ӕмӕ сӕрӕй райдыдтай кусын Дзауы газеты уацхӕссӕгӕй. Уый фӕстӕ нӕхимӕ, нӕ паддзахадон телеуынынады уацхӕссӕгӕй, хистӕр редактор, дӕ милицийы майор уый дӕр зонӕм, сгуыхт журналист ӕмӕ мӕнӕ дӕ фыссыны хъуыддаг. Уацхӕссӕг уацтӕ фыссы, уый зонӕм, фӕлӕ мӕн афтӕ дӕхи радзырдтӕ, чингуытӕ, уый тыххӕй дӕр нын куы зӕгъис. Ирон факультетмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, ерын бирӕ хицӕй феппӕлы уырыссагау дӕр мӕлӕты размӕ ссыд нӕ дӕн, математикӕ дӕр мӕлӕты размӕ ссыд нӕ дӕн. Ирон факультеты сыхгӕдтой гуырзы. Ӕмӕ фондз азы хгӕд уыди, фӕлӕ мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕртӕ Мӕнӕ херын бакӕнджысты, мӕнӕ йын бакӕнджысты, мӕ сте бакодтой фӕсаууонмӕ. Нырмӕ нӕ бакодтой, афтӕмӕй мӕ кусын байстой редакцион, жау редакциомӕ. Ӕмӕ мӕ уацтимӕ зонгӕ уыдысты, кӕй зӕгъын хъӕуы, газеты кусджытӕ дӕр, ӕмӕ ма зонгӕ уыди мӕрдты дзӕнӕты бадӕт райкомы ӕртыккаг секретарь Джиоты Заира. Мӕ хауи идеологийӕн къухдариуӕг кодта ӕмӕ хаудта. Мӕ кӕйдӕр ӕрвыстой ардыги, кӕсы мӕ уыди диплом. Ӕмӕ йӕм газет кусджытӕ фӕдзырдтой, ӕвӕццӕгӕн, Зоира Георгиевна, мах дам диплом нӕ хъӕуы, мах дам хъӕуы удӕгас адӕймаг. Ӕмӕ дам Аланы зонӕм мӕ домӕй райсӕм, мӕ домӕй райсут чи, мӕ уый та чи кодта, уый дӕр райкомы кусӕг уыдис. Ӕмӕ домӕм диплом нӕ афтӕтӕ, ӕмӕ уымӕн дӕр афтӕ мах дам диплом нӕ хъӕуы, мах дам хъӕуы фыссӕг. Мӕм айстой. Мӕсти афтӕджы-иу шолдармӕ куыстон, мӕсти институтмӕ мӕ документтӕ бахастон. Жаугазит фӕстӕ радиойы райдыдтон Пӕррӕстаты Саша мӕрдты рухсагад, радиойы бынтон хорз коллектив Гугкаты Шамил, Абайты Созыр, Теде Тавгар, Букуылты Алекси, Сыгъзӕрин адӕм, афтӕ зонддӕр дын амыдтой, ӕгъдауыл дӕр. Ӕгъдауыл дӕр дардтой, ахӕм коллективы хсӕн фӕкуыстой, фӕлӕ сте радио банымӕги. Мӕнӕн фидиуӕгы дӕр райдыдтой мӕ разырдтӕ мыхуыры ссӕуын, Гаглойты Валодя уый дӕр сосӕбӕх адӕм нӕм нал и, мӕ мын тынг зыввӕйын байдайы афтӕ Гуысмӕсталис, Козаты Хазби, уыдонимӕ мыл цин кодтой Мӕргъиты Къоста, мӕнӕ цыма цы лӕппу райгуырди, афтӕ. Стас азыдӕй мын мӕ фыццаг разырд ныммыхуыр кодтой Фидиуӕг-ы журналы. Ӕмӕ мын рекомендаци радтой институтмӕ Дзуццаты Хадзымурат та фысджыты Цӕдисы сӕрдар уыдис. Жау редакцийӕ дӕр мын радтой мӕ, мӕ гӕххӕттытӕ мӕ журнӕлттӕ дӕр джы нывӕрдтон, газеттӕ мӕ сфӕрӕзтон мӕ сӕ бахастон исӕн къамисмӕ. Ныссайстой, ӕркастысты сӕм, батыхтой мӕ, дам, нал исӕм гӕрбирӕ, дам, сты. Гъе афтӕ туг куыд ныууарыди. Сфӕвджын ӕмӕ дам методикӕмӕ басу. Ӕмӕ ма чидӕр абон дӕр ӕй нал хъуыды кӕны, чидӕр афтӕ гацырӕн ма дам сӕ фенын кӕны. Хъӕумӕ хъӕум бадӕмӕ басыдтӕн. Ӕмӕ ӕрдӕг ӕнусӕй хызт уыдаид афтӕ имӕ сохъхъӕн бӕрзонд бӕзӕрхыгтӕ лӕг астыр дорӕй рахызти, дӕгъӕл ӕрзылдта ӕмӕ ме сырдӕм куы ракъахсӕфтӕ куы дӕр бахатыр кӕн, гацырмӕ хъамазан кӕм бады. Ӕмӕ дам дӕ сӕмӕн хъамазан афтӕ афтӕ мӕ документтӕм найстой мӕм сӕмзӕн куы ркӕсид. Мӕ разылдис дор бакодта, мӕ фӕдыл ма дам ӕрбахиз, мӕ сӕ рафӕлдӕхта, федта сӕ, нӕ сӕ батыхта, сыстади, рахызтис дӕр рахызтӕн, лӕги фӕдыл араст дӕн. Ӕмӕ сӕ къамисмӕ разрывӕрдта, хайхузӕттӕ ма дӕуӕм ӕрбахастой. Лӕппуй документтӕ дам айсут мӕ рацыдис. Ӕмӕ садур райстой мӕ се гӕххӕттытӕ мын уыдонӕн мын не радтой мӕ уыдтӕн шестнадцатый, ӕхсӕрдӕсӕм. Ӕмӕ уыдыстӕм 88. Ӕмӕ сӕ сӕннӕйстой не зонын. Ерын хосылӕг Гоцыр уыд уиз нӕ зыдтон. Гоцырмӕ мӕ номмӕ гӕсгӕ кости бынтон зӕронд лӕг. Гоцырмӕ мӕ куы рарвыстой, уӕд институты куы нӕ хъуыды кӕныс осинтыл, фойе куы бахизӕд, хау мырхызтӕ, зӕгъын, хӕрымысӕн, айсысты, асӕуынмӕ, цалынмӕ хосы факультет гом кодтой, уӕдмӕ сфӕдӕн торговляйы курсытӕ. Ӕмӕ мын куыст баныфсӕвӕрдтой Тамарисы универмагы, бирӕ мӕ уарзтой. Ӕмӕ зӕгъын, чомырдӕм ныццӕуӕм, зӕгъын, магазингӕсӕй райдайджынӕн кусын, сӕмӕ мӕ хъӕуы уӕлдӕр ахуыр дӕр, афтӕ теттӕ. Фӕлӕ ме студентон бонтӕ рымысын. Херын мын исчи мӕ сӕрды цалх фӕстӕмӕ разилынмӕ хъавы ӕмӕ мын загъта ӕфтала. Сӕрӕвзарис дӕ сӕрдӕй. Ме студентон бонтӕ. Мӕ куыстытӕй дӕр ӕз иу афтӕ нӕ зӕгъин, мӕнӕ равзарджынӕн. Телевидени дӕр нал равзарин, газеты куыст дӕр, МВД-йы куыст дӕр. Ӕрмӕст равзарин ме студентон бонтӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕджы куыст. Ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыстон 6 азы мӕ мӕрдты мемӕ уӕд. Ирон ӕвзагмӕ литературӕ амыдтон иу аз Елхоты ӕмӕ фонджаста Октябрьский фыццӕгӕм скъолайы. Ӕмӕ куыд диссаг у нӕ, ӕртыккаг курс ахуыр кодтон, афтӕмӕй райдыдтон ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ. Елхотмӕ куы бацыдтӕн, Енджабон пенсионный хистӕртӕ арӕх азурӕм семӕ, зынгӕ дохтуртӕ дӕр дзы систы. Ӕмӕ ӕз уыдтӕн къӕсхуыртӕ. Мӕ куы бахызтӕн, уӕд мӕнӕ стырдӕртӕ бадынц. Фӕстагмӕ сӕ дих кӕнын райдыдтой нӕуи, лӕмӕгътӕ мӕ тыхджынтӕ, фӕлӕ уӕд уыдысты иумӕ мӕ иу къласы 24 галы хуызӕн лӕппутӕ мӕ журнал райстой мӕ фыццаг ахъуыды кодтон, зӕрхадонӕй мӕхицӕй зӕнджындӕр куы ничи разынд. Алан, дӕ чингуытӕ цардивӕн уӕззау мысинӕгтӕ царды уылӕнтыл, мӕнӕ нӕ разы ис уыцы чиныг. Ирдӕй дзы равдыстай хӕххон цард, адӕмы ахастытӕ кӕрӕдзимӕ, фӕлӕ дзы уӕддӕр ӕз куыд рабӕрӕг и ӕмӕ ӕз куыд базыдтон мӕхӕдӕг, афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуынц дӕ юмористон радзырдтӕ. Сордаист мын сты иуылдӕр ӕрымысӕггагӕй ис, уымӕн мӕ сфӕсордтӕн бирӕ бынӕтты. Нӕхимӕ уый хъемултайы ӕмӕ уымы адӕм уыдысты иууылдӕр юмористтӕ. Хъомыл дӕр кодтон уӕлӕ Присы хъӕу, мӕ хо уырдӕм мойгонд уыдис, иннӕ хо Тъунтъупетмӕ мӕ уым уыди, алы хъӕу дӕр уыди йӕхирдыгонау цыдӕр юмор. Мӕ адӕмӕй сӕ хъуыстон. Уыдӕттӕ литературон куыд хъуыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ тъема куы рцахсой, уӕд йӕ фыссын ӕнцон у, сюжетыл хахх куы ссарай, уӕд. Иуылдӕр сты сордаистытӕ, фӕлӕ херӕн мӕ чингуытӕ мын кӕд исчи бакасти, уӕд абон дӕр ӕз мӕхӕдӕг хатын, мӕнӕн зӕронд лӕджы фӕлгончы сныв кӕнджынӕн, сылгоймаджы фӕлгончы сныв кӕнджынӕн, гыццыл сывӕллоны йӕ хъуыдытӕй алцыдӕр ныснывӕндджынӕн, фӕлӕ мӕ бон мады фӕлгончы сныв кӕнын нӕу. Мидӕгӕйджы сорсты уый нӕ рахатыдтӕн. Дӕхи сӕрмагонд хъуыды цы карӕн у, дӕ чингуытӕ дын чи кӕсы, уый, уый иу ӕмӕ мӕнӕ абон цы сфӕлварӕнтӕ чи кӕны нӕ фӕсивӕдӕй, ӕвзонг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕй, уыдонӕн дӕ цы бафӕндид зӕгъын? Мӕнӕ схуызӕн уӕззау уавӕры ссарӕм ӕмӕ алкӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы кӕстӕр ӕви хистӕр у ӕнӕниздзинад. Ӕнӕниздзинадмӕ же сабыр сорты хуызӕн ницы ис. Мӕнӕ хистӕр фӕлтӕр цы фӕндӕгтыл рӕсыдимӕ цы федтой, уый фыныгъдауӕй дӕр ма куы фенӕд. Абон сын фадат ис ахуырӕн дӕр, сӕрдаразынӕн дӕр. Университетмӕ дӕр цӕуын байдайын ӕмӕ сын уый фӕзурын. Мах ахуыр кодтам зӕронд институт уыд мах рӕстӕджы. Мӕ уыди уартӕ кӕсыдӕр азамад ӕмӕ студенттӕ же мыстытӕ фылдӕр уыди къоридорты. Абон та сын алцы уавӕртӕ дӕр ис. Ӕрмӕст сын музей сыхуызӕн музей ис. Ӕз уынгты куы фӕсӕн, уӕд нӕм лыстӕг фӕсивӕд нӕм бирӕ и. Тынг бирӕ. Мӕ мын ӕхсызгон вӕййы. Мӕ фӕхъуыды кӕны, зӕгъӕн, уый гӕнӕн куыд и, ӕмӕ адонӕй чидӕр фыссӕг ма суа. Кӕнӕ литературон критик, кӕнӕ театралон критик, уымӕн мӕ махмӕ нал сты. Театралон критик Цӕгат Кавказы дӕр стӕм у. Литературон критиктӕ махмӕ уыдысты Козаты Хазби, ӕмбисон Тедеты Рюрик уыди. Литературон критик фыссӕгӕн у, куыд мӕнӕ адӕймагӕн буары дохтыр, йӕ буары дохтыры уый та мӕ куыстӕн. Уымӕн мӕхен гӕнӕн мӕм чидӕр зӕгъа, хорз дын у, нӕ дын бӕззы, фӕлӕ мӕн уыцы хорз, мӕ уыцы нӕ бӕззы нӕ хъӕуы. Дыджы хорзӕй цы федтой ӕмӕ джы хъанзинад ссардтой, цӕмӕй ма куы кусон, уӕд ӕз чиныгкӕсӕгӕн кусын ӕмӕ цӕмӕй уыцы рӕдыдтытӕ мауал уозун. Мӕхимӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ дӕ цардвӕндагыл дзургӕйӕ, Сосинко ӕмӕ Ладикъой куй моро кӕнун, уый мӕхӕдӕг мӕхицӕн нӕ, фӕлӕ мын ӕй нӕ телекӕсджытӕ дӕр нӕ ныббордзысты. Ӕмӕ дӕ авналӕнтӕ, дӕ гӕнӕнтӕ дӕ ныртӕккӕ куы амониккой, уӕд цы фӕдыздӕхты цы бацархайыс? Абон худыны хъуыддаг абон у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Мӕнӕн мӕнӕ хосы чиныгы дӕр ис уотсо уыди повесть. Ӕмӕ йӕ уырдыги райдыдтон исын. Ирын мӕнӕ кусты Къоста хомног бон бакодта ӕмӕ мӕ уый сагуырдта. Хъуылымбегты Роберт дӕр мын загъта, мӕ зӕн мӕм ис повесть, мӕ зӕн мӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис. Мӕ стӕй райдыдтон. Нӕуӕг информацийӕ дӕр пайда кодтам, хӕрдӕги дӕр истон. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг уыди, мӕ алы къуыри дӕр хъуамӕ уыдаид ног. Херы шолос фӕфыдӕбон кодтам. Фӕлӕ нӕ мӕхицӕй бузныг дӕн, мӕрдты зӕнӕты бадӕт Гиуӕр. Бирӕ хатт-иу тӕргай дӕр фестӕм. Уымӕн мӕ бирӕ афтӕ хъуыды кӕны мӕ аивады кусӕг, йӕ джиппытӕ къуыпп фӕрынчын аивады хсӕнӕй. Цыппормӕ-иу нын ницы радтой, стӕй-иу нын дыгай минтӕ раппӕрстой. Сай адӕмдон тӕригъӕд сты, ӕнхъӕлмӕ кӕсын стӕй-иу нӕ уынгтӕ зардтой, ницы. Тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты, тынг. Иу хатт ныуӕртӕ тӕтӕйрӕгтӕ дӕр тымбыл кодтой. Фӕчка сӕ фӕхӕццӕ ницы дам сӕ фидынц. Мӕнӕн 2 мины мӕнӕ универмагы куыста Гафиха ӕмӕ радтой, адон ма дам-иу сын раттут. О, мӕ махмӕ та спонсор не ссарджынӕн. Фӕлӕ мын абон исчи афтӕ куы зӕгъид, нӕуӕгӕй йӕ райдай. Зӕгъӕм, Богаты Гиуӕр мӕрдтӕй рыздӕхт, уӕддӕр ӕз нал сразы уыдзынӕн, тынг джы бафӕлладтӕн ӕз. Мӕ мӕ серьезон литературон куыст баззади фӕстийӕ. Мӕнмӕ ӕрдӕгфыст уацмыстӕ ис, мӕнӕ фӕстаг хъуыддӕгтыл дӕр, мӕнӕ геноцидыл, мӕнӕ Хирроши хъуымаджы рахастой, фӕлӕ мӕ ферох ис, уый хуыйны Сау тымыгъ. Фыццаг уый райдыдтон фыссын, стӕй уый бындурыл пьесӕ ныффыстон. Мӕ уым ссӕдзӕм азты хъуыддӕгтӕ иууылдӕр сты, сытӕн бакодтон не знаг уыдӕттӕ. Мӕ мӕнӕн ахӕм куыстытӕ ӕз ахсджиагдӕрыл нымайын. Кӕддӕр юмористон алӕвӕрдтӕ сӕннайгӕ нӕ, фӕлӕ афтӕ планов искӕнай мӕ ме ннӕ хъуыддӕгтӕ ныууазон, ууыл нал сразы уыдзынӕн ӕз нӕ раст куы зӕгъон, уӕд. Кӕд исчи мӕн исчи исты фӕнд кӕны, йӕ сӕрӕнбон бирӕ, баххуыс ын кӕндзынӕн. Алан, литературӕйӕн табугӕнджытӕ арӕх фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, ӕппӕты зындӕр фыссын дӕр ӕмӕ кӕсын дӕр у пьесӕ. Фӕстаг ӕвдисӕн. Уӕззау трагеди. Цы дын фӕци ахъазгӕнӕг, цы дӕ, цы дын ӕй ныффыссын кодта, хӕцы уӕззаудзинад, куыдӕм дӕ ныфс бахастай хӕцы жанрмӕ? Уый стыр пьесӕ у. Ӕз сценаритӕ фыстон, уым дӕр рольтӕ. Хъӕуы дын архайджытӕ уа, фӕлӕ хосы геноцидос куы расидтысты, уӕд ерын мын ахӕм ӕмбӕлттӕ ис, уӕлӕ редакцийы кусын ӕмӕ уым дӕр зыдтой, зӕгъгӕ, ницы ис, равдисдзысты бӕргӕ куы афтӕтӕ. Мӕ ныфс нӕ хостон, мӕ ныфсӕн нӕ хостон, уымӕн мӕ ӕз сценӕйыл никуы уыдтӕн, мӕ театрӕн йӕхи закъӕттӕ сценӕйӕн. Мӕнӕ Ромкъо куыд у, хъуамӕ дын уырдыгӕй ӕддӕмӕ дӕр ма хиза ӕмӕ дын уыцы Ромкъо афтидӕй дӕр ма баззайа. Фӕлӕ, зӕгъын, сӕй бафӕлварон. Ӕрмӕджытӕ та кӕсӕй ӕмбырд кодтон, къухы дӕр ницы ис. 13-ӕй иумӕ скъолайӕ бахъуыды кодтон. Гаглойты Никъалайы 13 азы бакастӕн. Ссыгъди цард Беджызаты Черменӕн. Сӕлимӕт Плиты Харитонӕн мӕмхофтӕй дӕр, фӕлӕ уыдон дӕр ӕххӕст информаци нӕ дӕттой. Уымӕн ӕмӕ геноциды хъӕр нӕ уыдис. Сӕмӕннӕ ӕз уӕды фысджыты дӕр зылын нӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ республикӕйы уыдыстӕм ортӕ советон дуджы. Уыдон Рӕстӕг афтӕ домдта. Махӕн фыссын нӕ фӕлӕ нӕ уыдӕттыл хъуыды кӕнын дӕр нӕ уагътой. Мӕ мын хом дӕр уӕддӕр сфӕхъази. Нӕ хъӕу уыди цахӕм зӕрӕдтӕ ӕмӕ кӕдон хорз фӕндӕгтыл растысты. Ӕмӕ-иу уыдон зыдтой, сытӕ бавзӕрстой уӕды рӕстӕджыты. Стӕй мӕнӕ мидхъуыддӕгты министрады куы райдыдтон кусын, 15 азы бӕрц фӕкуыст, уӕд мӕнӕ фадат уыди алы ранмӕ дӕр ссӕуынмӕ. Ну, милиционертӕн фембӕлдтытӕ уыдис, ӕз дӕр-иу семӕ ссыдтӕн ӕмӕ-иу Иры зӕгъӕм, Хъорниссы уыдысты, уӕд-иу цымыдис кодта, ахӕм куыд уыдис, уӕд афтӕтӕ. Хъорнисгомӕ иу адӕймаг дӕр нал лыгъдис, Еграйы хъӕдмӕ ссыдысты адӕм ӕмӕ сӕм уырдӕм та ӕндгӕ нӕ кодтой. Мӕ хъуыдыйы уыдысты мӕ хӕвдӕттӕй фӕпайда кодтон. Уӕлӕ Тъбеты дӕр мӕхӕдӕг фӕсырдтӕн цалдӕр азы. Тихреуы хъӕуы мӕхӕдӕг сымтуры марӕх уыдтӕн. Тихреу хъӕу уыди, фӕлӕ ссӕзӕм азы бынзагъд скодтой, ничиуал аирвӕзти. Ирыстонӕхмӕ фӕлӕууыдысты, хабар ссыди не зон, уӕлӕ Згъудир дӕр хъӕу уыди. Мӕ махадонӕн далӕ зӕхх радтой Карелы районы, фӕлӕ уый училищаджы сарӕзтой йӕ дӕле, йӕ уӕле зиусы хӕдзары бындуртӕ дӕр ма хъуыды кӕнын, афтӕ-иу ӕууылты арӕхсыдтӕн. Мӕ усы фыды мад уыцы рӕстӕджы ссыди дыууын дыууӕ азы Ауневы сардысты Тедеты хъӕуы. Мадам нӕ гуырзы куы расырдтой, уӕд та нӕ галты лӕзӕг дӕр мадам кӕй ӕндӕвта, мадам стыр зыккутӕ, мадам нӕ галты уыдонӕй сырдтон. Ӕмӕ стӕй куы рыздӕхтысты, уӕд иу ай дӕр зыдта, дыууӕ азы мидӕг мадам-иу кӕд таумӕ ввахс рӕтты стӕгдарыл бамбӕлдысты адӕм, уӕд ӕй зыдтой, ай у Тихриуы хъӕуӕй. Методомгӕ уӕлмӕрды боныгӕдтой. Ӕвсы хъуыддӕгтӕ мын афтӕ зыдтой. Стӕй мӕнӕ нӕхи порторхивы дӕр дзӕбӕх кусджытӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уыдон дӕр цыдӕриддӕр уыдис, уыдон Ирын сӕ сӕйрагдӕртӕ нал сты. Ирын афтӕ фыстдӕр и 13 расстрелы хъуыддаг ис Грузчикой, уый сӕхимӕ и. Хенусы рӕстӕджы нывтӕ дӕр куыннӕ истаиккой, уӕдӕ дохтыры дӕр сӕм ӕрбакодтой Вацлав Хельше, уый дӕр нывтӕ иста, фӕлӕ уыдонӕй махмӕ ницы баззадис. Хосы пъесӕйы ныффыссыны тыххӕй ма зӕгъджынӕн уый дӕр ма мӕнӕн баххуыс кодта Дзуццаты Тамерлан. Уымӕн ма ӕз драматург нӕ дӕн, прозаик дӕн, ӕмӕ гӕнӕн и фыссӕг разӕрд фыссынмӕ рывнала ӕмӕ йын роман рацӕуа. Фӕлӕ пьесӕ йӕ нӕхи фӕлгӕттӕй ноджыдӕр ме зӕгъӕн, цӕмӕй стырдӕр ма рцӕуа, йӕ сӕйрагдӕр та хъуамӕ уой уым, уымӕн ма артисты хъуыддаг афтӕ у мӕ гӕнӕн и ӕмӕ дӕуӕн фыст у, фӕлӕ уый хъазгӕ кӕна, зӕгъгӕ ма кӕна. Ахӕм моменттӕ дӕр имӕнджы уыдис. Мӕ Тамерланӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ уымӕн ма мын уый амыдта, мӕнӕ ма хӕуи картинӕ равдис. Херын мӕнӕн же нӕ уыди зӕрдӕ зӕгъӕн, мӕнӕ суадоны сур сӕ фембӕлд чызгмӕ лӕппӕн. Уацауы мын и повесты. Мӕнӕ разырдтон, зӕгъын, афтӕ ма дам гыццыл уарзон уарзӕттӕ кӕсты сӕмӕй дам джирозын. Ӕмӕ мын зӕгъын, мӕнӕ бакӕсон дын. Ӕмӕ бакастам, уымӕ дам ӕй мӕ бахӕссын хъӕуӕд хорз дам у. Сыма мын джынад, мӕнӕ сӕ Тедети Иванимӕ куы рцахстой, уый дӕр мын джы нывӕй нӕ уыд картинӕ. Уый та зудтаг ус журы йӕ лӕгӕн. Ӕмӕ зудтаг лӕг чи, уый фӕедимӕ мӕ дам йӕ зоныгуыл тыр ӕрлӕууыд, ирон лӕппу йӕ тынг бацымыдис кодта ӕмӕ дам ӕй нывӕй сараз. Мӕ ахӕм йеддӕмӕ уыди. Йе ахӕм журджытӕ дӕр уыди, цыгар даргъуыджын ис, ӕмӕ фӕлӕ йӕ чи федта, уыдонӕн ничи бафӕлладис. Адӕм айстой, мӕ мӕнӕн мӕ сӕйрагдӕр бӕллиц уыди ӕви, цӕмӕй адӕм феной сӕ истори. Хен абон мӕ сӕйраг бӕллиц у хистӕр къласонтӕ феной. Уымӕн мӕ уыдон сты нырма сыгъдӕг сывӕллӕттӕ, нӕдӕр сӕ стыр ӕхсатӕ сайдтой сӕ фӕстӕ, нӕдӕр стыр бынӕттӕ. Ӕви у нӕ историйӕн йӕ иу хай. Бирӕ мӕ бафӕрсы херындам Аландеусы пьесӕйы афтӕ дӕхимӕ гӕсгӕ сас равдыстай. Мӕ зӕгъын проценттӕ дӕ кӕд сымыдис кӕны, уӕд ӕви у 1 процентӕй 5 процент ӕндӕр нӕу. Мӕнӕн ма пьесӕ спектакль куы федтой, уӕд ахӕм диссӕгтӕ фӕзырдтой мӕ ма уыдон раздӕр куы зыдтой, уӕд мын ноджы хуыздӕр рацыдаид. Уымӕн мӕ информаци у уӕддӕр информаци. Мӕ артисттӕн дӕр стыр бузныг. Мӕймӕ сӕвӕрдтой сӕ сӕрӕнбон бирӕ, музыкант чи ныффыста, Муратӕн дӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Мӕ Тъомейы та дзы нымадтон, нымайын ӕмӕ нымайджынӕн стыр режиссер. Тъоме сӕм ӕрӕвнала, уый рӕсӕвджын ис. Мӕ мын ахӕм адӕймагимӕ ӕнцон кусӕн у. Ерын куыд уый зоныс, мӕнӕн ӕй у фӕжурынч. Кӕмдӕр-иу тӕргай дӕр фӕдӕн, бысау дӕр-иу сдӕн. Ахӕм дзӕбӕх ныхӕстӕй мын Джодимӕ, дам, уым алан уыдон уым загътам. Уымӕ сӕ зӕнхом дӕр зӕгъут. Иу фӕхыл дӕр семӕ мӕй фӕтӕргай дӕн, мӕй сӕм алалийӕ сусӕгӕй кастӕн сты. Мӕ мын афтӕ ӕмбисодтам, Гаглойты Володя уыди, Уанеты Володя уыди, уыдон дам ӕрбахастой мӕ дам сӕртӕгай хатты тарвыстам. Бакусыл, мах дам ӕй зонӕм, сценӕйы цы хъӕуы, уый. Мӕ дам ды мӕсты сӕмӕ кӕныс, мӕ уӕд ӕрсабыр дӕн. Алкӕцы адӕймаг дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй йӕ фӕстӕ ныууадза ирд фӕд, цӕмӕй йӕ стӕй фидӕны мысой аккагдӕр уыди уымӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй цы хъӕуы саразын? Мӕнӕ уыцы адӕмы хорзӕх цы хъуамӕ ныууадзай дӕ фӕстӕ, цӕмӕй дӕ адӕм мысой? Мӕнӕ рдӕбон студентон бонтӕ куы ӕркодтон ӕмӕ студент куы сдӕн, Хеуӕдтӕй райдыдтон зонын ирон кӕй дӕн, уый. Хеуӕд. Ӕмӕ мӕнӕн къуайсай уыдис иу директор Гасситы Лев Степаны фырт, Лев Степанович, урссӕр бӕрзонд. Ӕмӕ чынӕхъӕн къласӕй уыдтам нӕ удхӕссӕг. Ӕз изӕры скъоламӕ хуыдтой директорӕй. Мӕ джы сӕмӕвдтон нӕ удхӕссӕг. Хуыдтой йӕ змӕнтӕг. Змӕнтӕг дом у. Хен-иу иннӕ лӕппутӕн нӕ хъуыды кӕн, фӕлӕ-иу схъуыды кодтой, зӕн куыд ис уыйгӕн ӕмӕ советтон хицауады ныхмӕ ссӕуай, мӕ джы дӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр мо ссӕуа. Сте студент куы сдӕн, уӕд Уалиты Володя мӕрдты зӕнӕты бадӕт сыгъзӕрин адӕймаг. Мӕ фысыты сӕдисмӕ ӕрбауадисмӕ иу салам радтон, ӕмӕ дӕр нӕ бар салам радтон, сӕ тыххӕй. Уый дӕр хуыдтой змӕнтӕг. Стӕй куыд рабӕрӕг и, афтӕмӕй мӕнӕ абон мах сывзагыл журӕм. Ау сывзагы тыххӕй тӕрӕнты бахаудтой, ӕфхӕрд баййӕфтой ӕмӕ сӕ уӕддӕр хохӕм адӕмы дисы ӕмӕ сӕ хуыдтой змӕнтджытӕ. Махӕн ӕй скъолайы дӕр ничи бамбарын кодта, нӕ мадӕлон ӕвзагы тыххӕй кӕй бадтысты ахӕстоны. Мӕнӕн тӕрхондоны тӕрхонгӕнӕг афтӕ куы зӕгъа, фонджмӕ ссӕдз ахӕстоны фӕбадджынӕ, уӕд мӕ зӕрдӕ скодтаид. Мӕ Уанеты Валодя радтой фонджмӕ 20 азы, ӕртӕ азы фӕбадти, стӕй реабилитаци ссыдис. Фӕстаг мем афтӕ садджын дӕн мӕ Чи хатыр ракуырдтон, фӕлӕ Гасситы Лёвамӕ базары сурмӕ басыдтӕн. Зӕгъын, Степанович, тынг дӕ разы зылынджын дӕн. Мӕ дом сӕмӕ. Ирын мӕзӕн тынг ӕвзӕр састӕй дӕм костӕн. Мӕнӕй разырдтон, мӕ мӕгуыр йӕ сассӕгтӕ ӕркалдта. Хеуӕдӕй фӕстӕмӕ базыдтон, Габуты Хазби чи уыдис, Букуылты Алекси дӕр бадти, семӕ мӕн астисы сӕ йӕ чингуытӕй фӕрсын райдыдтон. Мӕн дӕр иу ссӕдз лӕгӕй мӕнӕ хом нӕуӕг кусджытӕн ӕвзӕр куы рахонат, уӕд чи дӕ сӕ бауырнчени. Мӕнӕ хосы гуырзы дӕр куы ӕрбацыдысты, уӕддӕр нын уыди лекци. Ӕмӕ нӕм Хуыгаты Илья бауадис мӕфтӕ, ӕвзӕр куыйтӕ дам ӕрбастысты, мӕ дам сӕ размӕ сӕвгӕ мӕ ӕнӕхъӕн институты арӕзтыстӕм. Иу дӕс минутмӕ уым уыдыстӕм. Ну, бирӕ адӕмджын ӕййӕфтам мах. Мӕхи уӕд ӕнкъарын райдыдтам, мах кӕй стӕм ирӕттӕ ӕмӕ нӕ сӕудхӕссӕг кӕй уынынч ирон ӕвзаджы тыххӕй. Ирон ӕвзаджы тыххӕй. Мӕ хӕвдӕттӕ кӕстӕртӕ журын хъӕуы мӕнмӕ. Мӕнӕ хистӕр къласты ахуыргӕнӕн чингуытӕм куы ркӕсай, зӕрдӕ зӕгъӕм Гаглойты Рутенӕн же ис, куыста уым арӕзта уый, цалынмӕ не рцахстой, уӕдмӕ. Херен уанели стыр лӕг уыди Гаглойтӕй Гозырмӕ. Чи зоны, ахуыргӕнӕг афтӕ хъуыды кӕн, хойвӕчгӕн Гозырӕн йӕ гал адавта мӕ хӕуит ӕрцахстой. Фысджын ӕртӕнӕвдӕм азы йӕ фехстой, Ирыстон интеллигенцийӕ сагътой, мӕ уый хъуамӕ сывӕллон зона. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ уартӕ цыдӕр нацитӕ сӕ авдӕнӕй хъомыл кӕнынц, ирӕттӕ сагъдинаг сты, салулай зарӕг сын хӕуи у, фӕлӕ фӕстаг кълӕсты хистӕр къласонтӕн та фыст куыннӕ хъуамӕ уа, хӕуы лӕгы фехстой, йӕ бӕллиц уыди тъунел саразын сагатырдӕм. Стӕй нӕ фысджытӕн сӕ омӕлӕтоз сӕ фылдӕр сты ӕртынывдӕм, ӕртыныстӕм, хӕуыцасты ивгъуыды ныфсы. Хъулаты Созырыхъойӕн ис фыст Куыста Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуырады къамиссариаты хистӕрӕй. Цалынмӕ не рцахст, уӕдмӕ. Хер ныззӕгъӕм ахуыргӕнӕг дӕн, уӕд ӕз афтӕ хъуыды кӕнин, хосы лӕг ӕвӕццӕгӕн бахордта пъартаты хса, кӕнӕ гуманитарон ӕххуысӕй цы чингуытӕ ӕрвыстой, уыдон ауӕй кодта ӕмӕ ӕрцахстой. Уӕд ӕндӕр куыд хъуамӕ хъуыды кӕнон? Абон дӕр ма нӕ исчи хъыгдары, абон дӕр ма искӕмӕй тӕрсӕм. Ӕмӕ нӕ история та бынтон хъӕзныг у, бынтон хъӕзныг. Алы адӕймагӕн дӕр биография куыд и мӕнӕн алкӕс адӕймагӕн дӕр ис, алы бинонтӕн дӕр ис йӕхи истори, алы хъӕуӕн дӕр ис. Ӕмӕ уӕдӕ махӕн нӕ ирон адӕмӕн нӕ истори, уӕдӕ мӕн дӕр кӕмӕн ис. Алан бирӕ хорз номдзыд, зындгонд, аккаг гоймӕгты кой фӕкодта абондӕргъы, ӕмӕ мӕм сывзӕрд ахӕм фарст. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы хъуамӕ саразӕм мӕн абон, мӕнӕ дӕм чи кӕсы, нӕ телекӕсджытӕ дӕр, цӕмӕй сӕ адӕмы хорзӕх уа мӕнӕ нӕ нырыккон царды? Йе адӕймаг йӕ фӕстӕ цы хъуамӕ ныууадза ахӕм фӕд, цӕмӕй йӕ мысой. Ирын бынтӕ хӕдзӕрттӕ уый гӕнӕнимӕ дӕ бинонтӕн хорз уа, адӕм дӕ не рымысдзысты, уый тыххӕй. Фӕлӕ зӕгъджынӕн афтӕ. Ерныз ахӕм адӕмты зонын, ӕмӕ Чиоты Иосифимӕ ӕз никуы ӕмбӕлдтӕн, фӕлӕ кодтой йӕ кой, ӕмӕ йын алы фынгыл дӕр ракуывтой, цӕмӕн. Къуайсайы дам гуырзых кӕнынмӕ хъавыдысты, Чиоты Иосиф дам куы нӕ уыдаид, уӕд. Баззад йӕ ном. Горӕтгӕрон районы Тедеты Павел. Районы дӕр хорздзинадӕй цыдӕриддӕр арӕзт ӕрцыди. Ӕз абон дӕр зӕгъджынӕн сӕхӕдӕг дӕр ӕзурын, чӕуыдон арӕзт баййӕфтой Тедеты Павел Резоевичы рӕстӕджы. Чи нӕ шы бынаты кусы, уым дӕр ын и хорздзинад саразын, хорздзинад саразын. Райсом куы рахизай дӕ къӕсӕрӕй, ӕмӕ дӕ сыхагӕн дӕр зӕрдӕбынӕй дӕ райсом хорз куы зӕгъай, ӕви дӕр хорздзинад у. Мӕнӕ уыста тумары кой скодтон, мӕ сыхаг уыди. Мӕ мӕ фӕзӕхста Алан, ен дам ды физикон куыстытӕм хос кӕрдынтӕм йеддӕм ен уадидсаг не рӕхстӕ, фӕлӕ дам дӕ сӕр ахуырыл бафтау. Ӕмӕ дам хорздзинад куы саразай, уӕд дам кӕс, журджысты дам кӕй лӕппумӕ Устаты Бидыр йӕ фыд амардис, ӕви лӕппу. Ӕмӕ та дам сты чидӕр зӕгъджынимӕ кӕсон у. Ӕмӕ дам зӕгъджысты сохтӕй. Ӕмӕ дам ӕддӕбӕсты куы уӕд та дам бафӕрсдзысты уырыссагау дӕр дзӕбӕх нӕ зыдта. Откуда? Уым откуда? Ӕмӕ дам зӕгъджысты Ирыстонӕй. Ерын нӕмӕ хъуыддаг нӕма алчи дохтур кӕнӕ фыссӕг кӕнӕ Змор хӕссынӕ сӕвиттон уӕлӕ Тъбеты фосдарджытӕ иуылдӕр здӕрдордтон ӕмӕ-иу фале ссарын нырма дӕр гос у Дыгъуызты Димитр. Ӕмӕ-иу Дыгъуызты Димитр фыййау куы уыди, уӕд-иу сылгоймӕгтӕ ӕппӕлыдысты, нӕ хъуццытӕ, дам, сӕ фӕздӕттӕ сӕ фӕдыл ластой. Хенхӕй уыди фыййау, фӕлӕ зӕрдӕбынӕй кодта уыцы куыст. Алан ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст, дӕ бӕллиц, дӕ фӕндиаг мӕнӕ ныридӕгӕн. Алкӕс адӕймагмӕ дӕр вӕййы бӕллиц. Херын уал мӕхирдыгонау зӕгъон, мӕнӕ ма иу уацмыс фыссын, уацау Бургъустаны тыххӕй Евгений ӕви ма мын куы бантысид. Уымӕн мӕ Арина куыд уый зоныс, адӕймаг фӕнджиозӕй куы ахизы, уый хур ныгуылд хуыйны, йӕ хурдӕм ныгуылӕрдӕм акъул. Мӕ фӕстӕмӕ куы кӕсын, уӕд зӕгъын, сос кусинӕгтӕ мын баззади, мӕ сыл тыхдӕр нал фӕуджынӕн. Мӕ мын аивӕй тынг зын. Театрӕн ма ныффыстон иу комеди, Хуцави дӕм ӕркастысты, сӕ фиппаинӕгтӕ загътой, йе ммайл кусын, уымӕн мӕ мын бирӕтӕ ба кӕны хорз нӕ уыд, фӕлӕ мын нӕ зӕрдӕтӕ тынг фӕриссын кодтой хасы фӕстаг ӕвдисӕн спектаклӕй, уымӕ зӕн тон комеди ис. Ӕмӕ мӕм ис ахӕм хъуыдытӕ, мӕ мын уыдон фӕццӕгӕн бонтӕ ссысты. Мӕнмӕ ма дыууӕ миссыппӕрӕм азы басыдтӕн мидхъуыддӕгты органтӕм ӕмӕ мын уыдон дӕр сӕттӕ стофтӕ хеуӕтты чидӕриддӕр фӕхъуыдис, ирӕгтӕ сыл кӕмы тарыстой, уыдӕттӕ. Мӕ хӕусы чиныгӕй дӕр цы ссарон, ссарон. Хъавыдтӕн мӕнӕ сыл 30 азы сыххӕсти, фӕлӕ мын нӕ бантыстис, уымӕн мӕ мӕ зиухатзӕгъджынӕн чиныгуарзынӕн дӕр кӕнӕд нӕ хо мӕхи садраза, мӕхи сад алы бон алаздын кӕсай адджын ис. Кӕннод та дын хъуамӕ уа спонсор, мӕ спонсор не ссарджынӕ, уымӕн мӕ уӕртӕ хӕусы спектакль дӕр бирӕ чидӕртӕ нӕ федта. Кӕдонӕй хъуамӕ федтаиккой сӕ бынӕтты кусын уыдонмӕ гӕсгӕ. Мӕ ирон чиныг бафӕрсдзысты. Херын мӕ адӕмӕн сфӕнды. Кӕрӕдзи дӕр бахъахъхъӕнӕм, сабыр журын дӕр нал зонӕм. Ӕмӕ мӕ сӕйраг бӕллиц та у 1989 азы сӕиузинад уыди, сӕиузинад. Хӕуи ма нӕм куы уаид иузинад, уӕд иумиаг проблемӕйыл дӕр иумӕ рыстысты адӕм. Алы хъуыддагӕн дӕр аскъуыддзаггӕнӕн вӕййы. Ӕз нӕуи дӕр ахӕм куыст уарзын, спор кӕм уа. Уымӕн мӕ иу мнениемӕ хъуамӕ ссӕуой. Иудзинад, хӕрз иудзинад ма куы фенин. Гъемӕ дын дӕ бӕллицты та Хуыцау дӕ къухы дзӕбӕхӕй бафтауӕд. Стыр бузныг дын, рӕстӕг кӕй ссардтай мӕнӕ студимӕ кӕй фӕуазӕг дӕ, ӕмӕ нын дзӕбӕх у. Ӕнхъӕлмӕ дын кӕсдзыстӕм дӕ аив дзырды хӕзнатӕм. Ӕнӕниз ут, мӕ хъахъхъӕнут уӕхи, уарзут кӕрӕдзи. Ивгъуыдмӕ балц. Ацы рубрикӕ тынг цӕуы нӕ телекӕсджыты зӕрдӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ историон зонӕдты кандидат, этнограф Хъуылымбегты Роберт бацӕттӕ кӕны тынг цымыдисон ӕрмӕджытӕ ивгъуыд ӕнусы ӕртынӕм азты Хуссар Ирыстоны цы цаутӕ цыд, уыдоны фӕдыл. Бакӕсӕм сӕм иумӕ. 1945 аз баст уыдис хӕсты райдианимӕ. Райдыдта Стыр Фыдыбӕстон хӕст. Дыууын дыккӕгӕм июны. Ас хабар ӕрхӕццӕ ис Цхинвалмӕ сихорыл. Адӕм тынг тыхстӕй сӕмбӕлдысты ас хабарыл, ӕрхӕндӕгзӕрдӕ ӕмбӕлдысты ас хабарыл хъусинӕгтимӕ ӕмӕ сӕм адӕм ӕрсабыр кӕны тыххӕй горӕты паркы уагъд ӕрцыдис, арӕзт ӕрцыди митинг, куыдӕм срамӕртӕмбӕлдысты сӕрджытӕ иуылдӕр. Раныхас кодта обкомы фыццаг секретарь Цховребашвили. Адӕмӕн бахатыдис ӕмӕ фидар лӕууой, ма сӕмӕй тӕрсой, ӕмӕ сӕ ныфс бавӕрдта, советон хицауад кӕй рамбулдзӕнис ацы хӕсты. Фӕлӕ дын ма ничи зыдта, ацы хӕст кӕй дӕргъвӕтин уыдзӕнис, мӕ цалдӕр азы адӕм фыдӕбон кӕй кӕнджысты, уый. Уымӕ нӕ кӕсгӕ, цалдӕр боны фӕстӕ хицауад, бынӕттон хицауад рахаста ахӕм уынаффӕ, ӕмӕ арӕзт ссӕуой афтӕ схуынгӕ куынӕггӕнӕг батальонтӕ, ома истребительные батальоны. Уыдон нымӕцмӕ, уыдон скондмӕ бакодтой ӕрмӕст ӕфсӕддонты нӕ, фӕлӕ ма активистты, заводы кусджыты, организациты кусджыты байвӕрстой сын мигӕн ӕмӕ сын ӕфсӕддон ахуыртӕ ауагътой ӕмӕ сӕ хӕс уыдис ӕмӕ мӕнӕ бахъахъхъӕдтаиккой мӕнӕ ӕфсгуытӕ чи сты, Кавказы ӕфсгуытӕ, семӕ сӕ сӕрты ӕфкод фӕтыхстысты, уӕд уырдыгӕй знаг бар бассӕуа. Уӕд нымӕ хъуыды дӕр ничи кодта, ӕмӕ ахӕм рӕстӕг ссӕджынис мӕ Кавказмӕ ӕрбаввахс уыдысты немецӕгтӕ. Хъуыды кодтой мӕ сӕ развӕлгъау бауромджысты. Уый сӕ хъуыддагимӕ ма асы куынӕггӕнӕг батальонтимӕ ма ноджы сарӕзтой ахӕм инициативӕ, ахӕм хъуыддаг, сӕм адӕм ахуыр кӕной зынгсирвӕзты ныхмӕ архайын. Уӕдмӕ зыдтой, ома немецӕгтӕ бомбӕтӕ куы калын бойынч, уӕд хӕдзӕрттӕ ссудзын бойдӕнчмӕ. Ӕддӕр уыди тасмӕ, гӕймӕ ӕрбатахтаид хӕдтӕхӕгмӕ, ӕрыппӕрстаид бомбӕтӕ Цхинвалы мӕджы сывзӕрдаид зынгсирвӕзтытӕ. Мадӕм уый тыххӕй ахуыр кодтой. Диссаг уыдис мӕ пленум ӕй фарстаты хиауагъта ӕмбырд дыууын ӕхсӕзӕм июлы. Мӕ дыууӕ боны фӕстӕ Цхинвалы стыр зынгсивӕрзт ӕрцыдис. Иу сылгоймаг, бынӕттон сылгоймаг Куымӕридон фыхта, мӕнӕ керосинка кӕй хонынц, фӕтӕгеныл кӕй скусы, ахӕм керосинка фыхта мураба, балы мураба. Хъуыддаг ныууагъта нӕркастӕй, мӕ нымайа хӕдзарӕ фатеры сыгъдис, уырдыги арт афайнӕрдӕм ис вахс хӕдзӕрттӕмӕ, цалдӕр хӕдзары басыгъдис, гӕрзтӕ ӕмӕ арт схӕссыдис музейыл дӕр. Зынгсивӕрзт хуыссын кодтой хуымӕтӕг адӕм, иу адӕймаг дӕр амардис, мӕ хъыгагӕн, йӕ рӕстӕгыл бынатыл нӕ фӕзындысты зынгхуыссӕнгӕнӕн службӕ. Ивӕд уыдон дысты нӕхъӕн куыстуат асдысты Чъехмӕ, Жуары бонмӕ, уым сӕ рӕстӕг ӕрвыстой. Цалынмӕ сӕм уырдӕм фӕдисон ныццыди, цалынмӕ уыдон фынгӕй сыстадысты, цалынмӕ ӕрхӕццӕ сты горӕтмӕ, дымӕ 15 хӕдзары бӕрц басыгъдис. Ис рӕстӕджы ахӕм лозунг уыдис алчидӕр фронтӕн, алчидӕр уӕлахизнадӕн. Все для фронта, все для победы. Мӕ фӕсчъылдым садӕм сӕрдысты уымӕ тъилы, уыдон дӕр архайдтой сӕмӕ исты хайбавӕрд скӕнын, сӕмӕ уӕлахизнад тагъддӕр дӕр ссӕуы. Адӕм тымбыл кодтой пысултӕ, цъындатӕ, нӕй дзаумӕттӕ, уӕлӕдарӕс, жабыртӕ ӕмӕ сӕ ӕрвыстой фронтмӕ. Афтӕ ма уыдис мӕ адӕм сӕхи хӕстӕ дӕр хсай фӕрстӕй бахарз кодтой. Ахӕм ед уыдис инициативӕ тома ӕртымбыл кӕнӕм ӕхсӕмӕ саразӕм танкъатӕ, афтӕ схуынгӕ танкъайы къалона, цалдӕр танкъа кӕнӕ та хӕдтӕхӕджыты эскадрилья. Мӕ Цхинвалы дӕр инициативӕмӕ сӕ хъус бадардтой. Мӕ хса фӕрӕзтӕ хастой иумиаг фондмӕ. Сӕвидтой Мамиты Димитр, ахӕм зынгӕ ирон актер, уый бахаста 600 сомы. Галаты Барис зӕнгӕ ирон композитори бахаста 2000 мӕрдӕг ӕхсайӕмӕ, 3000 та облигацитӕй. Ӕрмӕст хистӕр кар адӕм ис хъуыддаг нӕ рыстой, гӕрзтӕм ӕмӕ фӕсивӕд дӕр ус хъуыддагы хайад истой. Зӕгъгӕ, ахӕм сӕвиттон уыдис, дыккагӕм къласы ахуыргӕнинаг Бекъойты Рая йӕхи хӕрзтӕ бахаста дыууӕ туманы хъахъхъӕнынады фонмӕ. Бирӕ рӕстӕг Цхинвалы сӕрджытӕ, Хуссар Ирыстоны сӕрджытӕ хӕст хабӕрттӕ ӕрмӕстдӕр хъуыстой радио кӕнӕ та газеты фӕрцы, фӕлӕ октябры мӕйӕ сӕхи сӕстӕ федтой хӕсты фӕстиуджытӕ. Уый тыххӕй ма йӕ дӕр ссыди Цхинвалмӕ фыццаг хатт санитарон поезд мӕ ӕрласта сӕфты мӕ рынчынтӕ. Ӕрбалыгъдысты гыццылӕстыры ӕфсӕнвӕндаг вокзалмӕ мӕ ххуыс кодтой сӕфтӕдтӕ ӕмӕ исын мӕ сӕ хӕссын госпиталмӕ. Госпитал уыди дыууӕ дихӕй, фыццаг хатт уыдис арызт мӕнӕртӕггагӕм скъола, рӕстӕгмӕ стӕй ахастой дыккагӕм скъола. Дыккагӕм скъола кълӕстӕ сарӕзтой, уӕттӕ сӕвӕрдтой, мӕ усран улӕфыдыстмӕ хос кодтой рынчынтӕ мӕ сӕфтӕ. Ӕмӕ цыппӕрӕм скъолайы та уыдис административон хайад, уыди скълӕдтӕ, уыди мӕнӕ афтӕ хихсӕн бонитӕ чи кӕй хойынц, уыдон. Зӕгъын хъӕуы мӕ тынг ӕрхӕндӕг зӕрдӕ ӕмбӕлдысты аскъуыддаг, уый тыххӕй мӕ бирӕ сӕфтӕ уыдысты уӕззау бирӕтӕ госпиталмӕ дӕр нӕ бахӕццӕ сты, фӕндагыл амардысты, уӕд нӕдӕр машинӕтӕ уыди, нӕдӕр санитарон машинӕтӕ уыдис, мӕ адӕм сӕ хастой бирӕтӕ бӕхуӕрдӕттыл, галуӕрдӕтты, мӕ ивӕйтӕ та хастой мӕнӕ носилкатӕ кӕй хонынц, медицинон носилкатӕ уыдон мидӕг, уый тыххӕй мӕ бирӕтӕн сӕндӕр нӕ ди, фӕндӕгтӕ уадиссаг нӕ дыст, мӕ сӕ фӕхоста, мӕ стыр зындзинӕдтӕ фӕрӕзтой рынчынтӕ мӕ сӕфтӕ, мӕ сӕ бирӕ адӕм сӕ сӕ къухмӕ истой, кӕй джиккойӕ хастой, кӕй джи хъӕбысӕй хастой, мӕ сӕ бынатмӕ хӕццӕ кодтой. Тынг уӕззау уавӕр уыдис, фӕлӕ адӕм олстӕ рарвыстой семӕ рынчынтӕ ӕмӕ сӕфтӕн ӕххуыс кӕной. Ацы госпитал фӕкуыста хӕсты кӕронмӕ, мӕджы хайад райстой бирӕ бынӕттон дохтыртӕ, ссӕугӕ дохтыртӕ. Гӕрзтӕ ӕмӕ скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ чи уыдысты, уыдон ссыдысты, сын концерттӕ ӕвдыстой. Хъӕуты адӕм сӕ къухӕй ссыдис хойрагӕй, сыгъдӕй, хсырӕй рынчынтӕн хастой ӕмӕ сын ӕххуыс кодтой. Цхинвалы йӕ солдат салдат ӕрсыдысты уырдӕм хус кӕнынмӕ. Стӕй баззадис, уым чи хос кодта, уыдонӕн дӕр фронтмӕ куы ссыдысты, уӕд стӕй фӕстӕмӕ куы раздӕхтысты, уырыссӕгтӕ уыдон дӕр ам ӕрбынат кодтой, ам ссардысты. Ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ бонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ ацъязӕй уӕ фидӕн. Фыдбылыз, низ ӕмӕ мастӕй уд хызт, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.